Okay guys, muri kumwe na Mr Julius 257 all the way from Makamba, mtoto wa Makamba. Hariho indi zina bantaziye ati nitwa Vietnam. Vietnam ni benshi barizi Vietnam. Vietnam kuko nije ndazanye rirya zina bita Vietnam, kazohumva Vietnam. Nije aho nciye hose mw'ikaritiye Vietnam respect. Ariko rero ntimuzondege kwa kino gihugu ngo twacise Vietnam. Wahava bamfunga bambaza icatumye turyita Vietnam, kuko ugiye kuri Facebook ukandika Vietnam, ifoto ya mbere uronka ni iyiwanje twari kumwe no mu Vietnam kazi. Ya, ariko nta kundi vyatujemo uko nyene, umu Vietnam kazi. Bro, uyu munsi nta bintu nje kwigisha vyinshi. Hariho akavideo nukuri, akavideo vyanse yuko ndakirengagiza nukuri kw'Imana, ariko mumbare aha mubona ngira uku baheruka kunkura iryinyo ngaha, niyo mpamvu hari ukuntu mvuze cane ca numva kabavye hino, urazi ko ari hatari. Reka tutabarambere, reka mumanze mukarabe, je ca ngaruka mu nyuma, ca ngaruka, please ukarabe ukarorere. Twagiye. Panshi nayo. Wakachitobe panshi. Leka paboyi. Wait, that's for you. Tapali nefyo. Idiot. Urashita munguru. Urashita munguru. Urashita munguru hiyo. Here in Zambia, in our country, in our country, doing fucked up. Idiot. Idiot. You, idiot. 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 What for a you? What for a you? What for a you? Idiot. Naipasha muntu iwe. Ka stupid iwe. Idiot. Ntabarambiye, ngira mwakabonye. Abarundi nibo baciye umugani ngo akagomba kari wabo kigira kasemaseha. Ni ukuvuga yuko uyu mukwa, reka mvuge umukwaca, wumva ni uwo mu gihugu ca Vietnam muri Zambia, yakubise umushinwa, yaramukubise, yamukubise kubera yamurenganije. Sinzi ibintu bari bapfuye, ntumbaze. Mugabo ikintu nyamukuru ngira mwahumvise harya ntu yavuze ati mu gihugu cacu, ngo iki ni igihugu cacu, kirazira kudukengera, ngo uriko uradufotora. Imagine, tukunda kuvuga yuko ibihugu vya South Africa yuko vyirukana abanyamahanga, vyanka abanyamahanga. Ikintu ca mbere ndababarira, ibihugu vya South Africa nyene, ibi bihugu vyariyubase, ni ibihugu vyateye imbere, birimwo uburonderero. Vyumvikana yuko gufata nabi abanyamahanga barabifitiye uburenganzira, kuko bo bagwanira igihugu cabo, igihugu cabo. Ngo uve mu Bushinwa ngo uzanye projet, ngo uriko urubaka ngo amabarabara, ngo ibiki n'ibiki, ngo uri Umuyapani, ngo ibiki, ngo uri Umuhindi, ngo ibiki, ngo uzanye ibiki n'ibiki, ngo uzanye ibintu vy'amashopu, ibiki n'ibiki, ngo uguze imodoka 50 muri iki gihugu. Mugabo uzokwicishe bugufi, wicishe bugufi, niwe agomba kubarenganya. Ukaba tubakoresha bashase bahubwira ikintu ukacanka, ivyo vyose uzobihomba mu munota, mu musegonde barabiturira, kandi ntayo witwara. Vyumvikana yuko natwe nitwava mu bihugu vya South Africa, mu nyumve, kuko ni ibihugu byose biri muri Afrika y'Epfo, aha na Vietnam irimwo, Mozambique, hehe, ibi bihugu nyene biherereye muri South Africa. Hariho East Africa na South of Africa na West Africa. East Africa yo ni East Africa, muga reka mvuge South Africa, umengo nibo abariyo bose umengo banyoye urumogi, kandi niho hari n'uburonderero nyene uronsa agahera gafatika ukarungise muri East Africa. Nitwavayo natwe tuzosabe perezida azoduha uburenganzira kugira dukunde igihugu cyacu, twigundishe n'Abarundi, tuzogikunde, tureke gukengerwa n'abanyamahanga. Abazungu baza bafise urukoba ngo ruratukura mama, tukaca tubafukamira. No tuzoharanire igihugu cacu. Iyi video nimba uri Umurundi, uyisharinge, perezida mushikire. Nitwava muri South Africa, tuzoshike dusaba uburenganzira, iduhe uburenganzira bwo gukunda igihugu cacu, twanke akarengane. Na kare twarikukiye, ntavyo ibiki ngo vy'abanyamahanga, ibiki n'ibiki natwe tuzoba dukeneye muri ico gihe. Twarize, aha turiko turiga ivyo tuzozana mu Burundi, turiko turiga, ntimutwenge, turiko turiga vraiment. Benshi ndazi bazoshika baba abasawuza, abazuru ngaho mu Ibujumbura, abandi bavuye i Vietnam bazoshika baba amajanki ngaho nyene i Bujumbura, ku buryo wewe nimba utazi Ikirundi, ntuzi Ikirundi, gutanguye kwivugira vya Bikongomani ca Giswahili ca Giha. Je abaga nukuri, je nzovuga Ikirundi kiri no muzokwema ntore na dictionnaire y'Ikirundi, ndacige neza neza, nje mwibutiki wawe nkakubaza mu Kirundi, ukananirwa kwinyishura, ukavuga ati, ukatangura kuvuga vya France ibiki ca Kongomani ca Giswahili, nzotora ivya gusa ngende gizeti jewe ndi Umurundi, mvuga Ikirundi. Hama ibisigaye ebana, reka dukunde igihugu cacu, tuyikundishe n'Abarundi, naco twiha agateka, tureke kumaramara imbere y'amakungu. Umuzungu aje ugasanga ahita umufukamira nkuko umengo ni umwami. Natwe twiha agaciro nubwo ataco dufise. Ego, twiha agaciro. Umugabo afa kigabo ya cari ico. Nimba araho mvuze nabi, vraiment nukuri mumbabarire. Gusa iyi video yanyigishije akantu ati mu gihugu cacu, Umva ako kantu ingene kababaje. Mugana hariya ukasanga ngo umuzungu araje, turiko turamusha. Ufise amahera, Ziranosa afise amahera canke afise amahera, nazi no mu gihugu ca Vietnam canke no muri South Africa, akora iyo business, aca atangura kwiyemera ko yuko afise amahera. Ivyo azobihomba mu munota umwe, ntako bariye. Ya n'umwana, urabona umwana w'imyaka 5 azobiturira kandi ntazokwitwara. Muga mu gihugu, ahubwo mu Burundi je ndasanze aba Tanzania baje mu Burundi, ni ugize uramutuse, ahubwo niwe aca kwitwarira, wowe ukaca uhanwa. N'ivyo ni biki? Hama ngo twarikukiye. Ahubwo ibihugu vya South Africa nivyo vyikukiye, nivyo bizi akamaro k'igihugu cabo. Twe twarikukiye, muga ntituzi akamaro k'igihugu cacu, ntiturakimenya akamaro k'igihugu. Umunsi twakimenya akamaro k'igihugu, niho tuzokwitahura, niho tuzoreka no kugenda kusembera, bavyita gusembera, sijui kama kusembera mu bindi bihugu vyateye imbere, vyiyubatse, bitagomba yuko n'abandi nyene baza kubikoreramwo. Ubu bariko baratwirukana, turaje, bariko baratwirukana, turaje. Je nzoshika mbe injanke yaho mu Buterere, mu Kamenge, mu Buyenzi, vya Biswahili mukunda kwivugisha ngaho mu Buyenzi. Kugomba natu Ikirundi tuzokibigisha ku nguvu mu Buyenzi.